letup bunyi bedil, nama ti semetap bunyi bandir, nama ti mutap bunyi sengayan, nama ti engkebap bunyi sempidan. Nama tererauh munyi kijang, nama tengangau munyi orang. Iya ukai orang sengapa nya nya Richard Tias nya. Datai ngemai berita badas, sangkai ngemai jerita tuai. Oohaa! Selamat betemu ba Jerita Tuai. Ya, tabi menyadi. Selamat betemu ba Jerita Tuai kitai. Nyadi ba Jerita Tuai kitai ke sekali tu, aku ngambi uhh info lalu dipegulaika aku enggau semua ke ditemu aku mega iya nya info ke endang diasuh dikemendarka ari Pegari Iban Production lalu aku bisi begunaka gempung Jerita Tuai bup ke dikarang Nalong anak Buda enggau Juni anak Chuat iya nya edisyen kedua ba bup Gempung Jerita Tuai. Dikena aku ngelengkapka agi iya ke ditemu aku ke pansik orang bukai pen dipegena dipeguna ngambika utai nya nyamai agi didinga kitai ngambika utai nya nyemetak. Em. Laban sukung enggau tulung enggau penemu orang bukai enda ulih enda dipegunaka kitai dalam kitai nyidi utai ke betul, utai ke patut. Enggai ke orang tiris pantis ke dudi ila enda betul nyau nyambung utai nya. Nya alai peninga ke sekali tu aku ngemai kitai iya nya pengangkat orang Panggau Libau beserara enggau kitai Iban sepengudah Berapa renggat pengangkat kitai ke beserara enggau bala Petara dulu kelia ari Tembawai Tampun Juah. Nya alai peninga sebedau aku ngemanjaika jerita tuai kenang tu, aku dulu meri terima kasih ngagai kita ke semampai datai ngabas channel aku tu lalu rindu ke jerita tuai. Baka ke ngelama tu. Peda aku, sambut ari kita chukup manah. Nya alai aku neruska pejalai aku ngembing diri empu lalu ngembing kita begulai enggau aku ba channel Jerita Tuai tu. Ngambika aku lalu terus ngepunka jerita tuai ke sekali tu iya nya penyerara kitai Iban ari orang Panggau Libau. Nyadi kenu ku pansik. Ba penyerara keterubah, kitai Iban endang agi begulai enggau orang Panggau kita peninga. Laban kitai bisi tiga kali renggat kitai beserara enggau bala Petara maya nya ari Tampun Juah. Bisi jerita madahka kitai Iban enggau orang Panggau endang agi diau ba Tembawai Bejuah sepengudah ke beserara besai suba. Beserara enggau Aki Lang Sengalang Burung munya lalu pecah pambar mega beserara enggau orang bukai enggau bala sida ari Gelong semua meh enggau pengangkat bala Iban ke bukai enggau Petara ke bukai. Nya alai ari Tembawai Bejuah tu meh kitai Iban enggau orang Panggau mega pambar ari pangan diri ku kita. Laban bisi ke madah enda entu tan kitai Iban munya begulai enggau Bungai Nuing. Ni? Nyadi jerita senentang nya beketu iya peninga. Nama kebuah kitai enda entu tan begulai enggau Bungai Nuing kelia. Nyadi Bungai Nuing iya tu tadi endang orang ke lengkar, orang ke chukup jampat angan ati. Nih. Nyadi maya nya sepengelama tiga taun kitai dibai orang Panggau Libau kenu ku jerita bebasa ke pemarai Jemuring Gading. Reti nya tadi ngulit nya peninga. Nih, tiga taun kitai, ku jaku. Nya alai maya ke ngulit betambit enggau langit, bekenang melintang bukit. Semua utai idup enda diasuh ragak. Nya, keni ku nya? Semua utai idup nya endang enda diasuh ragak memagang. Enti manuk engkukuk kenu ku jerita, manuk sayat nya kala kita ninga nya. Ti babi meruik, babi bunuh. Ka ke nyampau iku meruik segi dibunuh. Ni? Nya, anak mit enti dasuh inggar. Enti bisi nyinga nyabak ko kita, bunuh meh tekala nya. Aa nya pengelengkar maya nya kenda dek rindu ke kitai Iban. Aa. Idup kitai baka nya ko deh. Tang tu semina pansik, mina sidi, kitai enda nemu ke batang ke bendar. Tang laban pansik tu enggai nyadi enda disengkaum ke aku, ngambi ke utai tu nyemetak didinga. Pia iya menyadi. Nya nyadi ke cherita, bisi sekali ku kita, Batang Kepuas kena bah besai. Laban tembawai Tampun Juah tu endang segi deba Batang Kepuas din eh, de Kalimantan, Indonesia din. Maya bah besai nya tiga hari tiga malam pengelama bah nya ku kita. Nyadi ai tu tak seruran rauh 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 mangka ke tebing Batang Kepuas. Kati ku deh. Enda ai ne. Kati ku iya enda mangka ke tebing ne bakih. Nya metenang ngetu ngetu ku kita Bungai Nuing ringat emai nya udu amat iya ringat ku kita. Huh. Ba aku udah madah kita Bungai Nuing tu orang ke jampat ringat ati. Ai mangka ke tebing nya deka ringat ke iya kita. Nya mih iya lalu berunding deka nekat Batang Kepuas meh nya. Awak ke nadai agi bemunyi gelumbang ai nya ku kita. Ni dinga deh penemu iya. Huh. Ukai main orang muda nya. Ni ai ke tekat iya Batang Kepuas. Ukai mimit Batang Kepuas nya. Enti tubuh tua ke mensia ke baruh hari diatu nekat Batang Kepuas dini alah tekat tua. Ni tang laban Bungai Nuing tu mam orang Panggau ku kita. Enda nemu baka ni meh tu lagi nih. Anang leka kita channel tu. Agi dinga. Nya meh ku iya. Laban iya kenda puas ati. Lagi meh ku iya. Kita tu riak ai. Majak bedaup-daup munyi kita. Ku iya, maya nya. Nya mih lalu belanda ku kita peninga ngagai Bukit Semalawi. Datai deh iya dedin, nya mih lalu mungga pah Bukit Semalawi ku kita. Alu desan iya. Utai nya, pah Bukit Semalawi nya kena ka kena iya nekat Batang Kepuas. Nya meh dalam rantau jalai iya ke ngesan pah bukit nya ku kita. Tepuruk tudah. Neh, lapa dah. Em. Empa penyikar ka ngelaju menya kini pelaba aku. Nya meh kelalu tepuruk ba danau sempadan. Aa. Sereta enda ulih ngangkat kediri iya meh nya ku kita. Em. Nyadi pah bukit kedesan iya nya lalu patah dua. Lumpung tanah ke ari belakang iya lalu labuh. Dia iya lalu nyadi pulau sempadan ke bisi meruan ba tengah danau ke diatu ke dipeda kitai. Nyadi lumpung tanah mua ari mua iya mua ari ke ari mua ke desan iya tadi lalu ditempalung ke iya ku kita peninga. Endur iya ke mabut diri ari danau nya deh. Nya melalu terengkah ba tebing Batang Kepuas lumpung tanah nya tadi. Nya meh kelalu nyadi Bukit Kelam. Nah, pia ku iya, ripih utai tu ke ditulis ba gerempung jerita tuai edisi edisi kedua. Nyadi Bungai Nuing tu balat amat nih ringan ku kita. Enda entu mujur iya nekat Batang Kepuas nya tadi neh. Laban iya ke terunjam nya. Iya lalu pulai, pulai iya ke rumah. Nya bedatai di rumah panjai kitai agi de ba Tambai Tempun Juah kelia. Ati iya majak kudi ku kita majak ringat. Sida ke nembiak ke kelalu manchal enda alah rara apai indai sida ku kita. Nya melebuh sida nembiak tu mandi enggau Bungai Nuing. Nyum betikau-tikau ke tanah laban maya nya ke tiga taun lah orang ngulit. Nya meh sekeda ke enda tetat ke pemalat tikau pangan diri nyu rauh-rauh nya ba ku kita. Derara Bungai Nuing enda alah rara ga. Badu nya ba enda alah badu ga. Nya meh. Meda ke baka nya dia Bungai Nuing lalu matak wi enggau duri-duri dibatak ku kita. Ni kumbai kita wi sega nya. Ada perekas iya ku kita wi nya. Em. Nya meh sida ke mit lalu rendam iya ba lubuk. Lubuk ulak jarah. Udah sida nya luput magang. Nya baru tudah Bungai Nuing ngangkat ke sida ku kita. Ni, peda dih pengelengkar Bungai Nuing. Nya meh ke ngasuh kitai Iban suba enda nyamai ati agi begulai enggau sida iya. Udah tembu iya muka perekas bala anak mit nya tadi ke tanchang ngena wi ke beduri nya ku kita ni. Nya meh iya lalu madah ke apai indai nembiak ke luput ngasuh sida ngidup ke anak diri empu. Ni lapa jamah nya ku dei. Ngerendam reka ngidup enggai. Neh parai kitai. Nasit anak mit nya enda mati. Nya. Nya meh lengkar mensia tu. Nya meh ketegal ke enda tan ngetatka pengasar Bungai Nuing tu. Nya meh rumah sida Keling lalu pechah dua. Sesetak ke agi nitihka Keling lalu sesetak da pindah nitihka Buntak meh nya ku kita. Ha start ari nya pambar rumah sida orang Panggau Libau. Nyadi semua ke enda tan napi pengasar Bungai Nuing milih nitihka Buntak. Nyadi bala ke nitihka Buntak tu lalu pindah sida ngagai emperan besai ba kaki Bukit Kedempai. Ngambika kita peninga nemu Bukit Kedempai tu jauh mega ari Batang Kepuas laban ke nyu ngalih semak ngagai menua Sarawak deh Bukit Kedempai. Kira pejalai emm daga ka sejam lebih meh ari garis entara menua kitai ke sepiak tu menua Sarawak. Sepengudah nya ku kita peninga, Keling lalu matak bala iya pindah ke langit nengah tatai Bukit Kedempai. Nya meh kenu ku jerita, Bukit Kedempai tu kelia tinggi bendar, tinggi amat bukit nya. Iya nya kira sekayu suar sengkuar ke deka nuntung di kebung langit nih. Mesa ke ka ke datai ke langit ku kita nya uji angkat ke suar diri kitai. Ha nya iya. Empa peninggi bukit nama nya Bukit Kedempai tu kelia. Nya mejalai ke deka nuntung kebung langit. Tiga hari tiga malam sida niki Bukit Kedempai. Ku jerita bala sida Keling ka pindah tu. Baru sida nuntung ba tuchung Bukit Kedempai. Ni bala orang Panggau tiga hari tiga malam pejalai. Kelia. Enti tubuh tua tu bakih ti tubuh baka aku tu hmm nya empau. Hmm meniga bulan kada ke datai. Nya meh. Pengudah ke datai ba Bukit Kempai, tudah Bungai Nuing lalu nyabut sebatang kayu. Nya meh iya ngena batang nya iya niki dulu ku kita nanchang ke tali dikena sida ke bukai niki ke atas kin ke. Udah sida ke datai di langit din suba, tali nya lalu dibatak buntak aaa dibatak Bungai Nuing. Awak ke orang bukai enda ulih nemuai ngagai sida ke langit kin. Enggai iya ngasuh orang bukai ulih nitih ke sida iya laban enda sepenemu. Pia ku cherita iya. Nya meh menua baru sida nya dikumbai sida iya Panggau Libau. Laban menua Panggau Libau tu ke begitang nengan hari entara ke dunya enggau entara ke langit. Kenya ku iya peninga. Nya alai kitai enda ulih begulai enggau orang Panggau, enda ulih meda orang Panggau. Laban menua orang Panggau endang segi begitang. Ni, ukai ba tanah nyata baka ke diatu enti nitihka pansik siti tu. Aa kitai agi nyambung mega laban agi rindu enda kitai ninga ne kedai. Huh. Nya meh kenu ku jerita tudah Keling. Ulih iya nurun ke baruh. Laban iya lelengau deh, ka mai buntak ngabas tembawai sida iya Tampun Juah. Nya bedatai din ku kita, peda seduai iya pentik penanya ba pala tangga mua ari ulu enggau ari ili nyu nyadi batu ku kita. Nya meh batu tu ke disebut sida ketuai guna bandir. Pentik ba tembawai nya deh. Nya. Nya mudah nya Keling lalu bejaku enggau Buntak meh nya. Unggal Buntak. Kena ngelai kitai udah beserara, aku nanam bawang sepun tu ba entara bilik tua. Enti iya bebuah ila, iya labuh muak ke ili nya enggi kita. Lalu enti iya labuh muak ke ulu, nya enggi kami. Pia ku Keling nyara utai nya maya nya lebuh iya ke nanam pun embawang. Aa peninga kenu ku jerita buah embawang tu amat bebagi dua. Lebuh kelabuh. Nyadi kelabuh muak ke ulu nya manis tang deka ngasuh pedih perut. Huh, chirit makai nya ku kita. Nyadi kelabuh kema kili nya tadi masam tang nadai ngawa enti dempa. Nya mah kebuah nya bagi nya bekenya nih bisi tuju. Nya alai peninga aku majak nerus ke tu. Orang Keling udah pulai ke langit beserara enggau kitai Iban. Nyadi sekali sepengudah ke beserara tu nya bebuntak lalu ka niri ke Gawai Batu ku kita laban dikena ngengkah kediri bumai ba menua baru ba kaki Bukit Kedempai. Nyadi iya lalu ngasuh nembiak ngambi bala sida dari Panggau Libau bala sida Keling ngabang. Lebuh ke ninga orang ke bisi ngambi ngabang, nya membunggai Nuing bisi ati ke deka enggau orang ngabang maya nya ku kita. Nyadi sida Keling sampal enggau indu nembiak amat te semua mupuk nurun magang nyu betambit pintu bekaling alu begiling tikai bekesai lantai ngabang ngagai sida buntak maya nya ku kita peninga. Nya men maya datai ke bebuti nyadi pandak kitai cherita. Huh, enda ibuh meh aku ngenang utai ke bukai ne bakih laban kitai ka ngambi genteran ke segi tai patut. Enggai kitai ke nyu ngemujur ke utai ke enda betul. Nya men datai ba maya ke bebuti ku kita ba maya ke beri ngirup. Nya sida ke bujang-bujang tu tadi. Ii, kumbai deh. Huh. Ada besenggawa pangan nya enda ibuh disebut ku dek bakih ngasai ke diri empu. Aku maya agi bujang suba ke dek kapa kitai ka ngalau diri empu. Huh. Aku nya ku dek aku enda nemu dek. Dek kada enda udu agi ari aku neh. Nya. Huh. Ne pia ku dek. Nya menyau kelama ku udah bungah enggau pangan diri ku kita. Dia deh Bungai Nuing nyu ngelu pala. Lebuh iya ke ngelu pala ku kita nya mia mansang ngagai puting setak lalu maut pemanggai orang ba rumah nya. Nya meh ku kita lebuh iya ke mabuk tu. Sida serumah nya ambis nurun mandi meh iya nya. Meda Bungai Nuing nyu ngerumpang utai baka nya nya lalu derarar buntak meh iya. Meda Bungai Nuing ke baka nya. Nya meh ngasuh ati iya majak ka ga matah ka pemanggai taja pa derara buntak meh nya laban pala segi udah ngelu. Meda kenda alah rara nya bala buntak lalu masung Bungai Nuing meh nya ku kita. Ada lalu digali ke sida ba pantar. Laban iya ke nyudah mabuk deh. Uji Bungai Nuing empai mabuk. Empai umbas sida ke masung Bungai Nuing nya kumbai sida iya. Nya meh sida ke masung nya tadi laban tudah Bungai Nuing ke udah lemi tulang. Ulih meh deka perekas ke sida iya. Ada tanchang sida begembar enggau peng enggau pengerat rumah ku kita peninga. Nyau meh kelama bala sida ketupung pepulai ga mega mandi. Lebuh sida meda Bungai Nuing ke udah mabuk ditanchang orang enggau temeran begembar enggau pengerat tanju. Ngeransi amat nih maya nya ku kita. Laban iya malu meda kaban diri empu ke dipasung orang baka nya. Laban ketupung tu endang bebakih amat iya enggau Bungai Nuing ku kita. Nya meh. Meda ka baka nya, sida lalu bebai pulai tekala nya mega. Tang Keling agi tinggal laban Keling agi bebasa ke pengawa sida buntak. Nyadi, sida ke mabuk bela agi tinggal enggau Keling maya nya. Lalu orang ke dapat bejalai baru mulai ke diri empu nitih ke sida Ketupung enggau Bungai Nuing. Nya meh pagi nya ku kita. Bala Keling peka mulai ke diri empu ke Panggau tang sebedau Keling mupuk iya lalu bejaku ngagai Buntak. Munyi tu jaku Keling peninga. Unggal Buntak. Tu meh ketungkah kitai badu sepemakai gawai laban nembiak tua enda tan enda ulih begulai sepemakai. Pia mega bala nembiak tua enda ulih bechampur ngabang ngagai pangan. Sebedau ku mulai kediri empu ke Panggau Libau, aku dulu deka meri di jaku ajar. Udah tu kitai anang agi bambi ngabang ti maya gawai. Kami enda ulih datai, enda ulih nyengenda datai nyerupa baka ke diatu. Nya alai buntak, enti sema kita begawai ke dudi ila, kita tau ngambi kami ngabang ngena leka timang enggau leka sampi. Enti lebuh kita nimang, tungkat kita enda tau enda disangkingka gerunung. Awak ke nyawa kita lasit didinga kami ari Panggau Libau. Enti kita ngambi kami ngabang, kita enda tau enda ngaga piring ba atas pandung kita. Nya alai buntak, kena aku entudi ke jaku ajar aku tu. Tu aku nanam rian sepun tu. Ketanda kitai nyau enda sepemakai enggau enda begulai enggau pangan diri agi. Pia deku Keling nyimpul ke jaku iya meh nya ngelawa buntak. Nyadi ku kita peninga, rian tu ke ditanam Keling ke dikumbai sida ketuai rian sandung laban iya nadai dan. Pia mega rian nya nadai daun tang tumbuh gelai-gelai baka alu. Nih nemu kita alu akih. Kena orang kenutuk. Ta sebatang-batang minggi inggil baka nya nadai dan nadai daun. Enti rian nya bebuah, buah iya nungking ba batang. Rian tu jarang amat bebuah ku kita. Enti iya dipeda bebuah sigi, siku ga orang mati lebuh di menua nya dalam taun nya ku kita. Enti iya bebuah dua, dua iku ga orang parai. Laban sigi nitihka pemayuh buah nya ke dipeda orang menua nya. Em, nya meh mayuh orang ke parai. Nyadi menua tu diatu enggai ke kitai enda nemu. Menua ke endur Keling nanam pun rian nya tadi diatu diwan bansa Bugau. Lalu utai tu endang amat bisi nyadi nyentuk ke sehari tu. Pia, ku iya menyadi, kitai beserara enggau orang Panggau. Em, orang Panggau niki ke langit mulai kediri empu sepengudah gawai betemu enggau buntak lalu enda ulih semakai ketegal lengkar Bungai Nuing. Kenya, ku iya menyadi. Nih. Taja pendas makai gawai, kitai Iban enggau orang Panggau endang agi berunding semampai nimpai pangan diri. Semampai gawa, semampai kitai bepinta ke babi manuk enggau utai bukai nengah bukit Kenempai nya maya nya suba. Kenya ku iya. Au. Em. Nya alai. Ringat mega kitai Iban enggau sida ari Panggau Libau endang segi baka iya. Taja pen kitai ringat, kitai agi berundang enggau pangan diri. Tang tudah Bungai Nuing agi enda puas ati, ku kita peninga. Meda kitai Iban ke agi berundang enggau bala sida di Panggau Libau. Nya meh Bungai Nuing lalu numpu Bukit Kedempai. Lalu patah nyadi tiga iti bukit. Siti nyadi Bukit Geruga lalu siti nyadi Bukit Tutup. Lalu tinggal nya meh Bukit Kedempai ke bisi diatu ke dipeda kitai enda tinggi agi. Nyudah tumpul ditumbit Bungai Nuing. Nya alai ari Bukit Kedempai meh bala buntak. Pindah Merakai Pindah ke Merakai enggau Selimbau. Ari nyin sida pindah ke Jambu dalam Batang Ai. Nya alai ari Jambu sida pindah ke Kumpang. Pia mega ari Kumpang tu meh bala Iban ku kita pepar pambar ngemai pangan diri. Sekeda nya ngili Batang Ai lalu sekeda nya mudik ke Sekerang. Sampai ke sehari tu melunggang mega sekeda nitih ke pangan diri. Nengah Bukit Tiang Laju lalu terengkah ba Tembawai Langgung di Ulu Undup. Nya. Nya meh iya. Pengangkat enggau pemindah kitai Iban badu begulai enggau orang Panggau. Nya alai mayuh mega cherita ke bukai ke madah ke kitai tu tadi enda ulih meda orang Panggau ketegal apai Keling Chang Chelawang Ke makai silul urai kendawang. Bisi mega nya. Tang aku empai ngembus kia laban ke serak tu aku semina ngenang ba sentang. Iya ke siti tu dulu. Nya alai peninga, aku meri terima kasih ngagai kita laban kita ari pun tadi nyentuk ke diatu kita ulih begulai enggau aku ba jerita tuai ke sekali tu ngenang sentang kitai Iban ke enda puas ati ke peulah ke pengawa Bungai Nuing. Nya ke ngasuh kitai beserara enggau orang Panggau Libau nyentuk ke sehari tu. Bah aku meri terima kasih menyadi ngarap ke jerita tuai kitai tu meri ajar meri tangkan ngagai kitai. Kena kitai nyaga ulah kena kitai nyaga ati enggau pangan diri. Terima kasih menyadi. Mupuk aku.